veður, örkur með 300 tonn og beitir með 500 tonn. Samkvæm talsmanni íslenskara getspár hefur lottovinningshafi síðasta laugardags enn ekki gefið sig fram. 20 miljónar króna potturinn stendur enn óhreyfður og býður eiganda síns. Hvað er gert? Dansettur á lottovinni í Vesturbæ, Reykjavíkur. Er stormýrin brist inn í bæ með brimhljóð frá klett og trist rönd en reiðum og rjúkandi sæ hann réttir oft öfna. Morgunmaturinn er til. Pabbi, Júlía, komið að borða. Ríkuli. Hei, getur lánað mér 2000? Þú verður að borga skólagjöldin á morgun. Skólagjöldin? Ég held ég að borga það fyrir ég fyrst. Nei, kom. Það búið að breyta. Pabbi minn! Er hurðin fast?